Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат. Мапелиты Сабина. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыди Дыгуры районы. Сӕ фӕрстытимӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Дур-Дуры цӕрджытӕ. Комкоммӕ аныхас кӕнынмӕ фылдӕр цыдысты адӕмы тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уыцы хъуыддӕгтимӕ. О, ӕз мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн уым ӕмӕ йӕ базыдтон районы цӕрджытӕ цӕмӕй тыхсынц, уый. Ӕмӕ цавӕр фӕрстытӕ фӕзынди, Сабинӕ? Сӕ фылдӕр баст уыдысты социалон уавӕримӕ, фӕндӕгтӕ, пырхытӕ, уынгты рухс нӕй, ӕххуыс кӕй хъӕуы, ахӕм бинонтӕм дӕр фӕкӕсын кӕй хъӕуы, уый. Уыцы ӕппӕт фӕрстытӕн дзуапп лӕвӕрдтой бӕрнон кусджытӕ, республикон министрадтӕ ӕмӕ кусӕндӕтты разамонджытӕ. Хицардимӕ баст курдиӕттӕ дӕр Дыгуры районы цӕрджытӕ Битарты Вячеславы размӕ рахастой. Куыд ахицӕн фембӕлд ӕмӕ цавӕр аиппытӕ аиуварсгонд ӕрцыдысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Дур-Дуры культурӕйы галуаны ивгъуыд изӕры къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбамбырд сты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Фембӕлды архайдтой Цӕгат Ирыстоны министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Адӕммӕ бирӕ фарстатӕ разынд. Ахсджиагдӕртӕй иу – хъӕуты кусӕн бынӕттӕ, фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр ӕмӕ фӕсивӕдӕн хиирхӕфсӕн гӕнӕнты кадавардзинад. Бирӕты тыхсын кӕны фыццӕгӕм скъолайы фарста, у цалцӕггӕнинаг. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2002 азмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ бахӕсдзысты федералон программӕмӕ. Есть постановление правительства Российской Федерации о первоочередных объектах республики, которые более 50 объектов мы представляли, больше половины из них уже исполнено. Среди них была и вот Ардонская больница, которую мы сейчас заканчиваем, капитальный ремонт или реконструкцию даже. Среди них была Дур-Дурская школа тоже. Поэтому мы еще раз этот вопрос реанимируем и обязательно надо все сделать, чтобы мы реконструкцию полностью провели. Бынӕттон цӕрджытӕ ма ракуырдтой Дур-Дур Сырх Дыгуримӕ чи бӕтты, уыцы фӕндагмӕ базилын. Зын уадздзаг у ӕмӕ ма дзы къуылымпытӕ ӕвзӕрын кӕнынц дзыхъхъытӕ дӕр. Уӕдӕ ныййарджытӕ чысыл сабитимӕ кӕм тезгъо кӕной, ахӕм бынат дӕр Дур-Дуры нӕй. Тепсыхъоты Аленӕ бахатыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй ацы фарстамӕ се ргом раздахой. Нӕ сывӕллӕтты хъазынмӕ кӕдӕм рахонӕм, уый нӕм нӕй. Мӕ сывӕллон сыхмӕ рацӕуа ӕмӕ дзы кӕм ахъаза ӕмӕ мӕхӕдӕг кӕдӕм рахонон, уый бар дӕр нӕ нӕй. Элементарно мӕ сывӕллон куыдзимӕ хъазы. Сисонӕй мӕ кӕдӕмдӕр рахоной, не мбӕлттӕ кӕрдтӕ ахъаза, а уый бар дӕр нӕ нӕй нӕ сывӕллӕтты. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд нын нӕ сывӕллӕттӕн парк кӕм хъазой, ахӕм ран скӕн. Битарты Вячеславы дзуапп зӕрдӕ барухс кодта хъӕуы цӕрджыты. Тагъд рӕстӕг йӕхи хардзӕй Дур-Дуры фӕзындзӕн сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Бахаста ма фӕндон сквер саив кӕныны тыххӕй дӕр. Хъӕуы кӕцыдӕр цӕрджыты риссагдӕр фарстаты хсӕн уыд доны фарста. Кӕд ӕмӕ дондзӕуӕн системӕ зӕронд нӕу ӕмӕ йӕ сног кӕныныл цалдӕр азы размӕ бӕстонӕй бакуыстой, уӕддӕр 16 хӕдзармӕ дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕлы. Фиццаг анз уадӕй хъӕбӕр хуарз. Фарӕ еу минкъий удта бабӕй дон нӕбал. Нур ба нӕмӕ вообще дӕр нӕ уайуй. Нур ба дежурит кӕнунцӕ бийнонтӕ. Еу райстуй ма дон ӕрзапас кӕнуй, раги куд адтӕй, уотӕ. Удта иннӕ, удта иннӕ. Цӕмӕн ӕй, цӕмӕн нӕ зонунцӕ дон, цӕмӕн ӕй уой? Ечи хабар имӕ начи хъуама дон куд нӕ уа? Мӕй рауадӕй нормально, нур бабӕй куд адтӕй, уотӕ нӕбал бабӕй ес. Битарты Вячеслав хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадӕн бабар кодта ацы фарстамӕ ӕркӕсын. Два года назад столько денег положили в это село, что воды нет у людей. Я был уверен, что у всех есть вода. Поэтому давайте решайте вопрос. Хъӕуы цӕрджытӕ ма тыхсынц, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн спортӕй архайынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй нӕй, уымӕй. Ис сӕм футболы ӕмӕ армрестлингы секцитӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕд фӕнды сӕхи фӕлварын уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕмӕ боксӕй. Алкӕмӕн районы центрмӕ кӕнӕ горӕтмӕ цӕуыны фадат нӕ вӕййы. Битарты Вячеслав бабар кодта тренерты снысан кӕнын ӕмӕ сын мызд куыд ӕмбӕлы, афтӕ фидын. Вы штатную единицу сюда тренера тоже дайте, по боксу тренера единицу дайте. И ринг, и ринг тоже сюда, Валерий, давайте, ринг, проработайте вопрос, откуда. Не сможете найти, мне скажете тогда, найдем мы ринг. Давайте вот вам месяц срока для того, чтобы по рингу вопрос решился, и были восстановлены штатные единицы, и оплата была и тренеру по вольной борьбе, и тренеру по боксу. Хъӕуы иу цӕрӕджы та тыхсын кӕны йӕ зӕххы фарста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хи хъарутӕй ӕмӕ фыдӕбонӕй самадта фермӕ. Ӕнтыстджынӕй кусы, фӕлӕ дзы бардӕттӕг къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ис. За свои средства некӕмӕй райстон ӕхца, некӕмӕй бакол кодтон, некӕмӕ фӕцудтӕн, ӕма ӕхца зӕгъӕ, сӕ кодтон мӕхуӕг мӕхе хъаурӕй. Мӕхе къохтӕй. Нур ба юридически оформлять кӕнун. Ма, ма конкретно размӕ мӕ нӕ уадзунцӕ. Мӕн ба косун фӕндуй. Фӕндуй мӕ кустбунӕттӕ скӕнун. Мӕнӕ ами гъӕуес, ма гъӕу фӕууа ӕгустӕнцӕ. Ӕз еуӕртӕ цуппар хӕдзаремӕн фенхус кӕнун. Ма син кусти бунӕттӕ ку раттон, уӕд сӕ бийнонтӕ нӕ дардзӕнцӕ. Битарты Вячеслав загъта, ацы хъуыддагмӕ йӕхӕдӕг кӕй ӕркӕсдзӕн, стӕй кусынхъом адӕмӕн ӕххуыс алкӕддӕр кӕй уыдзӕн. Кусын кӕйдӕриддӕр фӕнды, уыдонӕн хъуамӕ алы уавӕртӕ дӕр уа, цӕмӕй кусой, уый. Ӕмӕ мах уыцы хъуыддагыл бакусдзыстӕм ӕнӕртӕккӕ. Ӕмӕ нын ӕй чи нӕ регистрировать кӕны, уый дӕр бафӕрсдзыстӕм, цӕуылнӕ нӕ регистраци кӕнынц, уый. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав фембӕлдӕн скодта хатдзӕг. Уый фӕстӕ ма адӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстаты фӕдыл ныхас кодтой. Районы цӕрджытӕ бузныг уыдысты, сӕ риссагдӕр фарстатӕм ӕргом кӕй здахынц, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Козаты Зауыр. Ахӕм хабӕрттӕ. Кировы районы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барисы бахастой бынӕттон хиуынаффӕйады рӕзты Уӕрӕсейы президенты цур советы скондмӕ. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста Владимир Путин. Сӕрмагонд бадзырд ис барадон информацийы официалон порталы. Ӕдӕппӕтӕй советы сфидар кодтой фӕндзай адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Нӕкуысаты Барисы 2007 азы Кировы районы сӕргълӕууӕгӕй кӕй равзӕрстой, уый. Хӕссы нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕджы ном. Уӕрӕсейы министрад та йӕ схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттӕй. 2011 азы Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Нӕкуысаты Барисы схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы цур сгуыхтдзинӕдты дыккаг къӕпхӕны орденӕй. Ныр раздӕхӕм, уый размӕ цы хабары тыххӕй дзырдтам, уымӕ. Цы йӕм бафтауӕм, уый ма ис, кусгӕ къуыри цыппар боны скӕныны тыххӕй дарддӕр Уӕрӕсейы хицауад ныхас кӕны. Йӕ сӕрдар Дмитрий Медведев фӕллойы министрадӕн бабар кодта уыцы хъӕппӕрисмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Адӕм цыппар боны кусын куы райдайой, уӕд цавӕр фӕстиуджытӕм ӕрцӕудзыстӕм, уый хъуамӕ профилон министрад сбӕрӕг кӕна. Фӕллой кӕныны ӕмӕ социалон къабазыл куыд сахаддзӕн, уый хъуамӕ раиртаса. Уый фӕдыл цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзысты, уый хъуамӕ нысангонд ӕрцӕуа ӕртынӕм сентябрьмӕ. Уый фӕстӕ йӕм ӕркӕсдзысты хицауады уӕнгтӕ дӕр. Сӕйрагдӕр ацы хъуыддаджы у, цӕмӕй рабӕрӕг уа, ног фӕткӕвӕрд экономикӕйыл куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн, уый. Ӕмархайд цӕудзӕн Уӕрӕсейы хӕдбар профцӕдисты федерацийы минӕвӕрттимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы амалхъом адӕймӕгты цӕдисы уӕнгтимӕ. Куысты бынӕттӕ се ппӕтӕн дӕр радон хатт адӕмӕн куыстдӕттыны республикон комитет сарӕзта сӕрмагонд армукъа. Куысты бынӕттӕ уыдысты ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма хӕстӕгдӕр республикӕты дӕр. Алагиры районы армукъайы архайдтой горӕты мэр Толпарты Эдуард, Районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Айдарты Аслан, Дӕллаг Уналы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Тамерлан ӕмӕ бынӕттон администрацийы хиуынаффӕйады уӕнгтӕ. Толпарты Эдуард куыд радзырдта, афтӕмӕй горӕты администрацийы куыстдӕттыны комитеты хъӕппӕрисӕй стажировкӕ цӕуынц 16 адӕймаджы. Ацы мадзал хорзырдӕм фӕзыны куыст ссарыныл. Армукъайы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дыууын дыууӕ адӕймаджы ссардтой куысты бынӕттӕ. Уыдон фыдӕбон кӕндзысты куыстуат Ирфиш, Габуев ӕмӕ ӕндӕрты. Ӕмӕ кӕд ныр куыст ссарын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕд раздӕр та парахатӕй уыд. Уацы хъуыддагыл хӕст сты нӕ хистӕртӕ. Куысты бынӕттӕ дӕр ӕмӕ куыстуӕттӕ дӕр бирӕ уыд. Фылдӕр кодтой хъӕууон хӕдзарады куыст. Зӕгъӕм, Црауы совхоз «Путь к коммунизму», зӕгъгӕ, уыдис республикӕйы хъӕзныгдӕр куыстуӕттӕй иу. Йӕ продукцийӕн стыр хъӕр кодтой Уӕрӕсейы алы къуымты, фӕлӕ 2002 азы совхоз сӕхгӕдтой. Йӕ раздӕры кусджытӕ мысынц ивгъуыд бонтӕ, сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой нӕ уацхӕсджытӕн дӕр. Бутаты Азӕ Црауы совхозы куыста бухгалтерӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ совхозы кой дӕрдтыл хъуыст. Кодтой дзы фермерон куыст, дардтой стурвос. Дзидза ӕмӕ ӕхсырӕй ифтонг кодтой ӕрмӕст Алагиры район нӕ, фӕлӕ ма республикӕ дӕр. Совхозӕн уыд йӕхи быдыртӕ, мӕнӕу, надхор, картоф, йӕ хъӕздыг тыллӕгыл-иу цӕст нӕ хӕцыдис. Совхоз гремет кодта уыцы рӕстӕджы. Тынг, тынг уыди хъӕздыг совхоз. Республикӕйы иууылдӕр садоводством в основном занимались, животноводством, овцеводство дӕр дзы уыдис, свиноводство дӕр, алцыдӕр дзы уыди. Фӕлӕ фӕстагмӕ та уыдис садоводство. Ӕмӕ Ой, мӕнӕ республикӕйы цыдӕриддӕр, кӕмдӕриддӕр хъӕд ис, уыдон цыдысты ардӕм. Совхозы руаджы хъӕуы цӕрджытӕн уыдис кусӕн бынӕттӕ. Зӕрдӕргъӕвдӕй дзы фыдӕбон кодтой. Ныртӕккӕ раздӕры хъуыстгонд ӕмӕ номдзыд совхозӕн йӕ бӕстыхӕйттӕ афтидӕй лӕууынц. Гӕззаты Разминӕт дӕр бирӕ азты фӕкуыста совхозы. Куы байгом 1968 азы, уӕд ӕй совхозӕн йӕ сӕхгӕныны бонмӕ. Хорз ма йӕ хъуыды кӕны, куыд хъӕлдзӕг ӕмӕ хӕларӕй куыстой. Фермерон куыстӕй уӕлдай ма совхозы уыдис дыргътӕлӕмарӕн цех дӕр. Уӕды рӕстӕг сӕм суанг Гуырдзыстонӕй дӕр ма кусынмӕ цыдысты. Цехы архайдтой совхозӕн йӕхи дыргътимӕ. Соктӕ дзы кодтой, полуфабрикат. Мӕ сӕ ӕрвыстам ардыгӕй алы рӕттӕм. Уӕрӕсейы Старья школмӕ, Новгородмӕ. В общем, договортӕ сын кӕм уыди, уырдӕм. Ӕмӕ йын-иу йӕ хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтам ам лабораторийы ӕмӕ сӕ-иу афтӕмӕй арвыстам. Совхозӕн саккаг кодтой кадджын хӕрзиуджытӕ дӕр. Цалдӕр хатты сси Сырх тырысайы аккаг. Йӕ куыст къуылымпыдзинӕдтӕ ййафын райдыдта перестройкӕйы рӕстӕг. Фӕлӕ ма уӕддӕр 2000 дыккӕгӕм азы онг йӕ куыст кодта. Цӕмӕ йӕ сыхгӕдтой, уый йӕ раздӕры кусджытӕ бӕлвырдӕй нӕ зонынц. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ йӕм кӕй нал ӕфтыд, уый нымайынц аххосагӕн сӕ иуыл. Ныр афтид бӕстыхӕйттӕм кӕсгӕйӕ сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ ныккӕрзынц. Совхозы бирӕ адӕм куыста. Бынӕттӕ сын уыди, хъӕуӕн адӕмӕн куыстытӕ уыди. Цӕмӕдӕр тырныдтой фӕсивӕд дӕр, уыдис сын куысты бынӕттӕ. Ӕмӕ ерыс дӕр кодтой кӕрӕдзимӕ, звенотӕ скодтой ӕмӕ звенотӕ чи хуыздӕр бакуса, чи хӕрзхъӕддӕр куыст бакӕна, хӕуыл архайдтой. Уыцы рӕстӕг тынг хорз рӕстӕг уыдис. Абонимӕ абаргӕйӕ, абон кӕд ис алцыдӕр ссарӕн, уӕддӕр ӕртӕккӕ кӕмӕн куыст нӕй, кӕмӕн фыццаджы хуызӕн лымӕн нал сты мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм. Ныр раздӕры совхозы зӕххытӕ бафтыдысты хицӕн адӕймӕгты къухтӕм. Аразгӕ дӕр дзы ницы кӕнынц. Ӕрдӕгкалд бӕстыхӕйттӕ 2000 дыккӕгӕм азӕй нырмӕ ӕдзӕллӕгӕй лӕууынц. Йӕ раздӕры административон бӕстыхайы бынаты та сарӕзтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Црауы хъӕуы цӕрджыты фидарӕй уырны, совхоз ма абон дӕр куы кусид, уӕд сӕ цард дзӕвгар хуыздӕр уаид. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Кредиттӕ афойнадыл чи нӕ фиды, уыдоны бӕрц Цӕгат Ирыстоны сси аст ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу-дӕсӕм хай проценты. Уый экспертты хатдзӕгтыл ӕнцайгӕйӕ. Адӕмы кредитон хӕсты рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн ӕгас Уӕрӕсейы у цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Сӕрмагонд иртӕстытӕ сарӕзтой ӕппӕтадӕмон фронты уӕнгтӕ. Специалисттӕ ӕркастысты Центробанк ӕмӕ кредиттӕ чи дӕтты, ӕндӕр ахӕм организациты бӕрӕггӕнӕнтӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уӕрӕсейӕгты хсӕн афӕдзы рдӕгмӕ фӕфылдӕр цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты. Ӕдӕппӕтӕй нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн сӕ кредитты нымӕц у 16 триллионӕй сомӕй фылдӕр. Фиддонтӕ афоныл чи хӕссы, уыцы субъектты раззагдӕр разынд Мӕхъӕлы республикӕ – цыппӕрдӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты. Уӕвгӕ Цӕгат Кавказы иннӕ регионты Хъӕрӕсе-Черкеси, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Адыгейы республикӕты уавӕр бирӕ хуыздӕр нӕу. Цӕгатирыстойнӕгты ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ цы фиддонтӕ нӕ бахастой банктӕм, уыцы ӕхцаты рӕстӕмбис та у нудӕс ӕмӕ 761 сомы бӕрц. Ӕгас Уӕрӕсейы ӕнӕфыст кредитты нымӕцыл та бафтыд дыууын 2%. Хуссар Ирыстоны ӕнхъӕлӕджы цауты министрады ног сӕргълӕууӕг сси Чочиты Азӕмӕт. Ног министры йӕ коллективимӕ базонгӕ кодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Чочиты Азӕмӕт фӕбузныг президентӕй, кӕй йыл баууӕндыд, уый тыххӕй. Ныфс ын бавӕрдта, йӕ куыст кад ӕмӕ радимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзӕн, кӕй кусдзӕн йӕ коллективы ӕнгомдзинадыл. Ныры онг министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта Министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз, раздӕры министр Тадтаты Алан та июны йӕ куыст ныууагъта республикӕйы парламентмӕ спикерӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыди, уымӕ гӕсгӕ. Чочиты Азӕмӕт ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусын райдыдта 1987 азы зынгхуыссынгӕнджыты къорды. Уый фӕстӕ куыста зынгсирвӕзтыты ныхмӕ паддзахадон управленийы. Стыр бузныг уын ахӕм бӕрнон бынат мын кӕй бабар кодтат, уый тыххӕй. Зӕрдӕ уын ӕвӕрын мӕ куысты мӕнӕй цы аразгӕ у, уый ӕххӕст кӕндзынӕн. Нӕ службӕ бӕстон ӕмӕ рог куыд уа, ууыл кусдзынӕн. Фидӕны ма мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ коллектив республикӕйы ӕппӕты хуыздӕр суа, ууыл бакусын. Медицинӕйы къабазыл дӕр ӕрхӕцыд нӕ цӕст. Хуссар Ирыстоны 37-аздзыд нӕлгоймагӕн сарӕзтой стӕм операци. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ зыныл нымад у. Ивгъуыд къуырийы Хуссар Ирыстоны цӕрӕг ӕвӕстиатӕй бахауд рынчындонмӕ. Дохтыртӕ йӕм ӕркастысты, рабӕрӕг ӕм кодтой уӕззау низ. Уый тыххӕй бахъуыд операци скӕнын. Хабары тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Спайда дзы кодтам Хуссар Ирыстоны телерадиокомпани Ира-йы ист кадртӕй. Хуыбежты Сосланы ӕвӕстиатӕй реанимацион хайадмӕ аластой. Уый хӕдфӕстӕ дохтыртӕ консилиум сарӕзтой. Ӕмбӕлгӕ иртӕстыты фӕстӕ йӕм рабӕрӕг перикардит. Йӕ зӕрдӕ хъыгдард баййӕфта. Зӕрдӕйы дон фӕфылдӕр дыууӕ литры. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ та нормӕйыл нымад у фӕндзай миллилитры. Зӕрдӕйы дон аиуварс кӕнынӕн операци скодта Кокойты Майырбег. Эвакуировано большое количество жидкости. Зӕрдӕйы тынг бирӕ дон аиуварс кодтам. Кӕд ӕмбӕлгӕ бӕрц у фӕндзай-ӕвдай миллиграммы, уӕд мах та цалдӕр суткӕмӕ дыууӕ литрӕй фылдӕр тӕнгъӕд аиуварс кодтам зӕрдӕйӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ зӕрдӕйы райдыдта цӕуын уӕззау ивдзинӕдтӕ. Абон нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ рынчыны уавӕр фӕхуыздӕр, ӕнӕххуысӕй йӕ бон цӕуын нӕу. Кардиологийы хайады специалисттӕ цыбыр рӕстӕгмӕ раст раиртӕстой рынчыны низы ахаст. Хӕрзӕрӕджы нӕ центры райдыдтам эхокардиоскопия кӕнын, уый у зӕрдӕйы УЗИ. Нӕ куысты нын стыр ӕххуыс фӕци низ раиртасынмӕ, стӕй дарддӕры куысты дӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры ахӕм операци скодтой фыццаг хатт. Дохтырты къухы бафтыд адӕймаджы цард фервӕзын кӕнын. Раздӕр нӕм ахӕм уавӕры рынчын никуыма уыдис. Республикӕйы арвитыныл не сразы ис. Фӕлӕ мах хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр уыдаид, уымӕн ӕмӕ йӕ уавӕр уӕззау уыдис. Нӕ центры директор ын йӕ зӕрдӕйӕ 300 миллилитры онг тӕнгъӕд аиуварс кодта. Фылдӕр дзы айсӕн нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ сӕ йӕ аххосӕй дзы фӕзынд ӕмӕ цас рӕстӕгмӕ уый нӕ зыдта. Хуссар Ирыстоны дохтыртӕн ӕххуыс кодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы дохтыр Андрей Колесников. Ӕвӕстиаты ӕххуыс ӕмӕ реаниматологы руаджы Сосланӕн цӕрынӕн ныфс фӕзынд. Фӕбӕрӕг кӕнын мӕ фӕнды, Колесников профессор, наукӕты доктор кӕй у, уый. Куыд загъта, афтӕмӕй Донецкы ахӕм операцитӕ ӕрмӕст кардиохирургтӕ фӕкӕнынц. Хуымӕтӕг операци нӕу. Кокойты Маирбегӕн куы загътон, операци скӕнын бафӕлварын, уӕд уайтагъддӕр сразы ис. Колесников дисы бафтыд, куыд арӕхст ӕвнӕлд кодта Маирбег, уымӕй. Ныртӕккӕ рынчыны ӕнӕниздзинады уавӕр фӕхуыздӕр, фӕлӕ цӕмӕй хӕстӕй сдзӕбӕх уа, уый тыххӕй ма хъуамӕ рынчындоны иуцасдӕр йӕ рӕстӕг арвита. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ Хуыбежты Сосланы арвитдзысты Мӕскуыйы кардиореаниматологон центрмӕ, цӕмӕй йын йӕ уавӕрмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсой. Брытъиаты Феликс, Хуасдзауты Алинӕ, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Командирский старты, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон ерысты дыккаг къӕпхӕн райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Архайынц дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады командыгӕнджытӕ, хистӕр ӕмӕ кӕстӕр офицерты 14 къорды. Ӕдӕппӕтӕй 60 адӕймагӕй фылдӕр. Ерыс кӕнынц Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министры кубок рамбулыныл. Хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ хъуамӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисой Макаровы пистолет ӕхсынӕй, тӕхын ӕмӕ ленк кӕнынӕй, уыимӕ ма рог атлетикӕйы фӕлтӕрӕн сыххӕст кӕнынӕй. Алы къорды дӕр ис ӕхсӕз адӕймаджы. Уый куыд взводты, афтӕ бригадты командиртӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды иугонд командӕ авд адӕймагимӕ бацархайдзысты командирский старты ӕртыккаг къӕпхӕны, сараздзысты сӕ Ростовы. Ацы ерыстӕ ныр цӕуынц ӕвдӕм хатт. Сӕ сӕйраг хӕс у ӕфсӕддонты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Къордты иумӕйаг ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд фӕнысан кӕнын хъӕуы уыимӕ, 290 фыццӕгӕм артиллерийы бригад куыд раздӕрау, афтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы. Уый размӕ цы ерыстӕ цыдысты, уым-иу фыццаг бынӕттӕ бацахстой. Командирский старты ерысты финал скӕндзысты Мӕскуыйы. Архайдзӕн дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды иугонд командӕ. Ӕнӕуи ерыстӕ арӕзт сты цыппар къӕпхӕнӕй – ӕфсӕддон хайӕдты, иугондты, ӕфсӕддон зылдты ӕмӕ стӕй та Мӕскуымӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады 3000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Фӕлварӕнтӕн сӕ зындӕртӕй иу у цӕлхдурты фӕндаг. Ацӕуӕнӕй се ппӕтӕн сӕ къухы нӕ бафты. Ӕфсӕддон хъуамӕ мӕнг ныхмӕлӕууӕджы басӕтта, уӕдӕ психологон ӕгъдауӕй дӕр уа цӕттӕ. Фӕндаджы дӕргъ у 500 метры. Цыргъ телты бын абырын, автомат райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнын. Цӕфтӕ чи райста, уый ӕдас ранмӕ ракӕнын. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады къамандыгӕнӕджы хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ. гӕсгӕ архайын хъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕмдыхӕй. Ӕфсӕддон ахуыртӕ ацыдысты Тарскӕйы. Къамандыгӕнджытӕ сбӕлвырд кодтой ӕфсӕддонты арӕхстдзинад ӕмӕ эмоционалон ӕгъдауӕй цӕттӕдзинад. Ахуырты рӕстӕг ма службӕгӕнджыты размӕ сӕвӕрдтой хӕслӕвӕрд ӕфсӕддонтӕн психологон ӕххуыс райсыны быдурон центр саразын. Уым ӕфсӕддонтӕн уыдис психологон пункт, моралон, информацион, культурон ӕххуыс ӕмӕ реабилитаци райсын. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Нырыккон царды ногдзинӕдтыл ӕппӕтӕй тагъддӕр фӕхӕст вӕййынц цӕстфӕлдахджытӕ. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ сты мидхъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинӕгтӕ закъонхалджыты миты тыххӕй. Сӕ амӕттӕгтӕ свӕййынц канд ацӕргӕ адӕймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ техникон фӕрӕзтимӕ архайын хорз чи зоны, ахӕм ӕрыгӕттӕ дӕр. Уый та дзурӕг у, нӕ рӕстӕджы хъайтарты фӕлтӕрддзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, ууыл. Ӕрӕджы дӕр та Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ цӕрӕджы бахаудысты цӕстфӕлдахджыты азары. Ӕрхъуыды кодтой ӕхцайы давыны ног программӕ. Цӕстфӕлдахӕг-иу йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Системӕ, дам, къуылымпыдзинӕдтимӕ кусы, зӕгъгӕ, афтӕмӕй-иу картӕты хицӕуттӕн ӕмбарын кодта, цӕмӕй сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма фесафой, уый тыххӕй сӕ банчы номырмӕ ӕрвитын кӕй хъӕуы. Уыцы номыр та уыд мӕнг. Афтӕмӕй ӕртӕ сылгоймаджы ӕхцайы фӕрӕзтӕ банчы картӕйӕ фӕкъуыввитт кодта. Ӕдӕппӕтӕй 78 мин сомы. Пъӕлицӕйы кусджытӕ ма иу хатт цӕрджытӕм сидынц, макуы макӕмӕн дзурут уӕхи бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг хъусынгӕнинӕгтӕн дзуапп ма дӕттут. Кӕд ӕмӕ уыл сайд ӕрцыд, уӕд та уайтагъд уӕ фӕндаг пъӕлицӕйы хайадмӕ акӕнут. Советон ӕфсӕдтӕ фашистон ӕрдонгтӕй Курск куы ссӕрибар кодтой, ууыл ацы аз ӕххӕст кӕны 76 азы. Курскы къӕлӕтты советон ӕфсӕдты тыхы руаджы знаг бӕрзӕйсаст кӕй фӕци, уый комкоммӕ сахадыдта Советон Цӕдисы уӕлахизыл. Курск тохы уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сӕйрагдӕр тохтӕй иу, цыд 49 боны. Фӕндзӕм июлӕй дыууын ӕртыккӕгӕм августмӕ. 1943 азы уалдзӕгмӕ советон-гермайнаг фронты сӕвзӕрд йӕ арф 150, йӕ уӕрх та 200 километры кӕмӕн уыд, ахӕм къӕлӕт. Схуыдтой йӕ Курскы къӕлӕт. Апрелӕй июньмӕ фронты уыд оперативон ӕрлӕууӕн. Фӕрстӕ сӕхи цӕттӕ кодтой сӕрдыгон кампанимӕ. Операци схуыдтой «Цитадель». Ӕмӕ хъуамӕ суыдаид 1943 азы Хурыскӕсӕн фронты Германы ӕфсады генералон разӕмбырст. Ацы операци сӕххӕст кӕныны тыххӕй немыцӕгтӕ ӕрӕмбырд кодтой йӕ иумӕйаг нымӕц 900 мин адӕймаджы кӕмӕн уыд, ахӕм ӕфсад. Цитадель сӕйраг нысӕнттӕй иу уыд Прохоровкӕйы станицӕйы Сырх ӕфсады фӕстауӕрцтӕ ныццӕгъдын. Дыууадӕсӕм июлы уым ӕрцыд историйы ӕппӕты егъаудӕр танкты тох. Дыууӕрдыгӕй дзы уыд 6000 танчы ӕмӕ 2 милуан хӕстоны ӕмӕ 4000 хӕдтӕхӕджы. Тохы рӕстӕджы фӕмардысты бирӕ командыгӕнджытӕ, танкисттӕ. Немыцаг ӕфсӕдтӕн та сӕ бон нал сси размӕ ацӕуын. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы сӕрмагонд бынат ахсы Курскы сӕрыл тох. Йӕ ӕгъатырдзинад ӕмӕ йын йӕ хъомысмӕ гӕсгӕ абарӕн никӕцы тохимӕ ис. Сӕ хъайтардзинады тыххӕй 100 000 салдатӕй фылдӕры схорзӕхджын кодтой ордентӕй ӕмӕ майдантӕй. Курскы къӕлӕты тох бындур ӕрӕвӕрдта Стыр Уӕлахизӕн. Уӕрӕсейы фӕллойы министрад адӕмӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта фӕлладуадзӕн бонты тыххӕй. Уӕрӕсейы цӕрджытӕ ноябры улӕфдзысты ӕртӕ боны – дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм ноябры. Афтӕмӕй ноябры дыккаг кусӕн къуыри уыдзӕн цыппар боны. Уый та баст у Уӕрӕсейы адӕмы иудзинады бон кӕй бӕрӕг кӕндзысты, уыимӕ. Бӕрӕгбон сфидар кодтой 2005 азы. Ис ын фидар уидӕгтӕ. 1612 азы Кузьма Минин ӕмӕ Дмитрий Пожарский баиу кодтой адӕмы тыхтӕ ӕмӕ фӕуӕлахиз сты польшӕйаг интервенттыл. Иннӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уыдзысты ног азы, фыццӕгӕм январӕй ӕстӕм январьмӕ. Хъуыстгонд уӕрӕсейаг мультипликацион нывтӕ тӕлмац кӕнынц ирон ӕвзагмӕ. Балӕвар сӕ кӕндзысты республикӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн. Ацы куыстыл фӕцалх сты хъӕппӕрисджын адӕм, ӕмӕ сӕ къухы уал бафтыд мультфильм «Фиксики» фондз серийы, «Маша и медведей» та дӕс чысыл хайы ратӕлмац кӕнын. Ныртӕккӕ куыст цӕуы ӕнӕмӕнгхъӕугӕ юридикон документтӕ бацӕттӕ кӕныныл. Ӕрмӕст уый фӕстӕ сӕ бон уыдзӕни сывӕллӕттӕн ӕхсызгон лӕвар скӕнын. Фиксикийӕн ныридӕгӕн райстой бардӕттӕг гӕххӕттытӕ тӕлмац кӕныныл кусынц филологты стыр командӕ. Специалисттӕ архайынц, цӕмӕй текст тӕлмацгонд ӕрцӕуа раст ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕнцон ӕмбарынгӕнӕн уа. Тӕлмацгӕнджытӕ ма хъуамӕ бардӕттӕг гӕххӕтт райсой Маша и Медведь чи исы, уыцы студи Анимакорд-ӕй. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕ сфидар кодта скъоладзауты хызынтӕн бӕлвырдгонд нысан. Ома, йӕ уӕз цас хъуамӕ уа, уый. Афтӕмӕй сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ пъартфел хъуамӕ скъоладзауӕй 10 хатты рогдӕр уа. Уый сывӕллоны уӕзмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, фыццаг ӕмӕ дыккаг къласонӕн йӕ хызынты уӕз иу килограмм ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты чи ахуыр кӕны, уыдонӕн та дыууӕ килограммӕй фылдӕр ма хъуамӕ уа. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзауты пъартфелты уӕз дыууӕ килограмм ӕмӕ ӕрдӕг хъуамӕ уа. Ӕстӕмы, ӕртыккӕгӕмы ӕмӕ ӕрдӕг. Фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ чи цӕуы, уыцы скъоладзаутӕн та цыппар килограмм. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ахуырадон программӕтӕ куыд фылдӕр кӕнынц, афтӕ егъаудӕр кӕнынц ахуырадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ чингуыты нымӕц дӕр. Хуызынтӕ, дам, ахӕм уӕззау вӕййынц ӕмӕ тӕссаг у скъоладзауты ӕнӕниздзинад куы фӕцуда, уымӕй. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ацы домӕнтӕ хӕсгонд цӕудзысты ӕви нӕ, уый нырма зын зӕгъӕн у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхицӕн раиртасын ӕнцон уыдзӕн, уый тыххӕй мӕм ис мӕн ахӕм барӕн, Уый тыххӕй Сабинӕ. ӕрбахастай О, абон. ӕмӕ йӕ раиртасдзыстӕм ныртӕккӕ. Уый тыххӕй ма нӕ студимӕ ӕрбахондзыстӕм иу уазӕджы, Джызӕлы скъолайы ахуырдзауы, Хъыргъаты Мишӕйы. Мишӕ, рацу ма нӕм. Мишӕ, зӕгъ-ма, скъоладзау скъоламӕ цӕттӕ дӕ? О. Ӕмӕ кӕцы къласмӕ бахиздзынӕ, Мишӕ? Ӕртыккагмӕ. Ӕртыккагмӕ. Ерӕй зонӕм, ӕртыккаг къласмӕ чи бахызти, уымӕн хъуамӕ йӕ хуызын дыууӕ килограммӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Сбарӕм ма йӕ, Марат. Миша, дӕуӕн дӕ пъартфел дӕхимӕ гӕсгӕ йе руӕззау ӕви рог? Рог. Рог дын у? Ӕмӕ уӕдӕ сбарӕм. Уӕдӕ сбарӕм, Марат. Ӕмӕ. Так. Ерӕй мӕнӕ уынӕм, у ӕртӕ килограммы ӕмӕ 200 граммы. Ома домӕнӕй фылдӕр у, хъуамӕ дыууӕ килограммы уа. Афтӕмӕй та ӕртӕ килограммы, ома уый раст нӕу. Раст нӕу. Фӕлӕ йӕ раст уыдзӕн, равдисӕм, цӕмӕй а пъартфелы цы ис, уый зоной нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй, Марат, ам ис Ам ис ӕрмӕстдӕр тетрӕдтӕ, Миша. Чингуытӕ дын нӕма и, нӕ? Ами дыууӕ чиныджы. Дыууӕ чиныджы мӕ тетрӕдтӕ. Ома, нырма дзы чингуытӕ дӕр куы бавӕрай, нӕ, уӕд уымӕй ма уӕззаудӕр уыдзӕн. Зӕгъӕм, фондз уроктӕм куы уа иу боны мидӕг, уӕд уӕззаудӕр уыдзӕн дӕ пъартфел. Физкультурӕ дӕр куыд фӕхӕссыс дӕ формӕ? Пъартфел йӕ нывӕрыс? Уый тыххӕй мӕ зонын, ӕз мӕ физкультурӕйы формӕ мӕ пъартфел хастон, мӕ уӕд уымӕй уӕззаудӕр уыдзӕн. Пъартфел йӕ нывӕрын. Пъартфел нывӕрыс, уымӕй уӕззаудӕр уыдзӕн. Уыдзӕн уӕззаудӕр. Йе рхуызынӕн бамбӕрстам ӕртӕ килограммӕй фылдӕр уый домӕн халы. Ӕмӕ ма уыимӕ гӕсгӕ зӕгъын хъӕуы, ныртӕккӕ пъартфелы аргъ та цымӕ цас у, Сабинӕ, зоныс ӕй? Куыннӕ махӕй базыдтам, мӕнӕ интерактивон фӕзыл нын тӕккӕ хъуамӕ фӕзына плазмӕ. О, фыст дзы ис мӕнӕ хызынӕн йӕ аргъ у 3000. Уыимӕ ма ӕндӕр уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр зӕгъӕм, мӕнӕ Мишел дӕр ис костюм. Зӕгъӕм, кӕстӕр кълӕсты лӕппуты уӕлӕдарӕс 2800 сомы. Зӕгъӕм, Мишӕйы костюм Гӕнӕн ис мӕ бӕрц у. Уый ӕмткӕй райсгӕ сӕргътӕ сты, рӕстӕмбис сӕргътӕ. Хистӕр кълӕсты лӕппуты уӕлӕдарӕс та у 3500 сомы. Уӕдӕ чызджыты уӕлӕдарӕс та у 2500 сомы. Хуызын куыд загътам, афтӕмӕй 3000. Уӕдӕ дзабырты кой дӕр ракӕнӕм. Дзабыртӕ кӕнынц 2500 сомы. О, ӕмӕ ма фыссынӕн дзаумӕттӕ уый ручкӕтӕ, кърандӕстӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ зын у ныййарджытӕм мӕнмӕ гӕсгӕ абон сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын. Миша, ма ды дӕхӕдӕг ер скъоламӕ срӕвдз дӕ, нӕ? О. Ма дӕ фӕнды скъоламӕ? О. Хорз дӕ. Фондз бӕрӕггӕнӕнтӕй у райс, Миша. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон. Нӕ портфел. Хорз дӕ. Дзӕбӕх у, Миша. Мах та нӕ темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм. Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды архайджытӕ нӕ республикӕйы фӕллойады ӕмӕ социалон рӕзты министрады хъӕппӕрисӕй бацӕттӕ кодтой акци «Собери ребенка в школу», зӕгъгӕ. Арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы. Змӕлды архайджытӕ сӕ разамонӕгимӕ. Биноныгӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи ацы бонмӕ. Рагагъоммӕ бакуыстой сӕ сайтыл, стӕй баныхас кодтой дуканитимӕ, цӕмӕй сын радтой скъоладзауы хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ахуырдзаутӕ та бирӕ сывӕллонджын, стӕй фӕкӕсинаг цы бинонтӕ сты, уыдонӕн ӕрӕмбырд кодтой хызынтӕ хъӕугӕ мигӕнӕнтимӕ, стӕй уӕлӕдарӕс дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сын бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, акцийы сӕйраг нысан у фӕкӕсынцух бинонты скъоламӕ срӕвдз кӕнын. Мах змӕлд ныр цыппар азы дӕргъы цӕттӕ кӕны ацы акци. Не змӕлды цы сывӕллӕттӕ архайынц, уыдон иууылдӕр сты скъоладзаутӕ. Ӕнӕмӕнгӕй, бӕстон бакуыстой. Сӕхӕдӕг цыдысты дуканитӕм ӕмӕ ӕмбырд кодтой скъоладзаутӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Акцийы минӕвӕрттӕ сты, уый базонгӕйӕ, дуканитӕ сын сӕлӕвӕрдтой лӕвар. Ныртӕккӕ ам ныййарджытӕ кӕй ис, уый ууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын сӕ бон нӕу, фӕлӕ сӕм фӕкӕсын хъӕуы. Фыццагкъласонтӕн лӕвар ахӕм акци дӕр сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Хӕрзаудӕн мадзал сарӕзтой горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы хъӕппӕрисӕй. Ахуырадон азы райдианмӕ лӕвӕрттӕ райстой, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕй чи у, ахӕм сывӕллӕттӕ. Кадджын мадзалмӕ администрацимӕ фӕхуыдтой 105 биноны. Ӕдӕппӕтӕй материалон ӕххуысы бӕрц 600 000 сомы. Ӕлбегаты Барис арфӕ ракодта скъоладзаутӕн сӕ царды ног къахдзӕфимӕ. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ материалон ӕххуыс администрацийӕ у ахадгӕ ӕмӕ хъӕугӕ. Скъоламӕ цӕттӕгӕнгӕ ныр уыйас хӕрдзтӕ нал баййафдзысты. Ну их трое. Мать их воспитывает. Мӕ чызгӕн ис ӕртӕ сывӕллоны, хъомыл сӕ кӕны иунӕгӕй. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ чи лӕууы, уый ацы аз ацӕудзӕн фыццаг къласмӕ. Йӕ хистӕр хо каст фӕци колледж, бацыд ахуыр кӕнынмӕ финансты университетмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм ӕххуыс кӕй кӕнынц. Сывӕллоны цинӕн кӕрон нӕй. Бузныг алкӕмӕн дӕр ацы хъуыддагыл чи батыхст ӕмӕ чи бацархайдта, уыдонӕн. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.